Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче «Республика. Ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ». Студире Алексей Зотиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Хӑнара лайӑх пулсан та килте тата аванрах. Тӗплӗ юсав хыҫҫӑн Шупашкарти Олег Беспалов ячӗллӗ 7-мӗш шкул уҫӑлчӗ. Мал ӗмӗтлӗ, пултаруллӑ, хастар. Чӑваш Енри 150 ытла ҫамрӑк Мускаври Раҫҫей кураври форума хутшӑнчӗ. Ҫитӗнекен ӑру ӑна юратать, асра тытать. Шупашкарта «Ялан янра эс Пушкин сӑмах» ятпа поэт хайлавӗсене вулакансен конкурсӑн финалӗ иртрӗ. Ӗҫ укҫи ӳсӗ, культура ҫурчӗсем ҫӗнелӗҫ. Ҫак тата ытти ыйтӑва правительство ҫуртӗнче иртнӗ Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче пӑхса тухрӗҫ. Ҫӗнӗлӗхсем ҫитес вӑхӑтра вӑя кӗмелле. Ҫулсерен ял-салари культура ҫурчӗсем ҫӗнелсе, илемленсе пыраҫҫӗ. Кӑҫал та вӗсене юсама, кирлӗ хатӗр-хӗтӗр туянма укҫа-тенкӗ пӑхса хунӑ. 50 пин ҫынран сахалрах пурӑнакан тӑрӑхсем ятарлӑ конкурса хутшӑннӑ. Пӗтӗмлетӳ тӑрӑх, культура вучахӗн вырӑнне юсама 28 заявка килнӗ, тӑххӑрӑшне йышӑннӑ. Халӑх пултарулӑхне аталантарма пулӑшакан япаласене туянма вара 36 заявка ҫитнӗ, вӗсенчен 15-шне ырланӑ. Чӑваш Республикин ӗҫлев тата социаллӑ хӳтлӗх министрӗ Алена Елизарова палӑртнӑ тӑрӑх, ҫынсене ӗҫе вырнаҫтарма пулӑшакан патшалӑх тытӑмӗнче тӑрӑшакансен шалӑвӗ 8 процент ҫурӑ таран пысӑкланмалла. Ҫавӑн пекех ку социаллӑ пулӑшупа тивӗҫтерекен тытӑмра вӑй хуракансене те пырса тивет. Вӗрентекенсем те тимлӗхсӗр юлмӗҫ. Патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗсене хатӗрлекен тата ирттерме пулӑшакан учительсен хушма тӳлевне 22,4 процент таран ӳстерӗҫ. Ӑна 2014-мӗш ҫултанпа хӑпартман. Палӑртмалла, экзаменсене йӗркелес ӗҫ-пуҫа ҫулсерен 6 пин ытла вӗрентекен хутшӑнать. Анастасия Сидорова, Юрий Марков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. 2021-мӗш ҫулта уйрӑм промышленноҫ паркӗсем тӑвакансене суйланӑ. Федераллӑ конкурсра Чӑваш Ен те палӑрнӑччӗ. Унта республикӑн икӗ проектне йышӑннӑ. Вӗсенчен пӗри Шупашкарта Аббат технопаркне ҫӗклесси. Ҫак предприяти ӗҫӗ-хӗлӗпе Раҫҫей Федерацийӗн экономика аталанӑвӗн министрӗ Максим Решетников паллашрӗ. 2023-мӗш ҫулхи раштав уйӑхӗнче палӑртнӑ технопарк валли 6 пин тӑваткал метр лаптӑклӑ ӗҫлемелли вырӑнсем уйӑрнӑ. Малтан предприятире икӗ ҫын ҫеҫ тӑрӑшнӑ. Халӗ вара ура ҫине тӑракан пӗрлешӳре 30 ытла вӑй хуракан. 2024-мӗш ҫул вӗҫне ӗҫлекенсен шутне 50 ҫитерес тӗллевлӗ. Технопаркра чылай тирӗк-чашӑк ҫӑвакан машина, сивӗтмӗш туса кӑлараҫҫӗ. Кунсӑр пуҫне электричество оборудованийӗ валли пралуксем тата сӳнтермелли-ҫутмалли хатӗрсем тӑваҫҫӗ. Ҫамрӑк предприяти малалла аталанас шухӑшлӑ. Это новейшее достижение, ну, скажем так, техники. Наши инженеры его разобрали, собрали вот фростовские, которые делают систему охлаждения, вы видели, да, набирают. Модернизировали, скажем так. Сейчас задача стоит о том, что наладить выпуск сварочного оборудования в Чувашии. Раҫҫей Федерацийӗн экономика аталанӑвӗн министрӗ Максим Решетников Чӑваш Енри предприятисем аван ӗҫленине сӑнанӑ. Вӗсене аталантарас тесен вӑл пулӑшу аллине тӑсма та хатӗр. Мы с бизнесом пообщались. Бизнес серьезный, проекты хорошие, развитие предусмотрено и так далее. Ну, будем, наверное, вот Олег Алексеевич будет обращаться, мы его поддержим, да, найти какие-то режимы, ну, продлим какой-то режим до, для именно для частных инвестиций с тем, чтобы эта работа дальше шла. Республикӑри усламҫӑсемпе предприятисем патшалӑха шанни вӗсене туллин пулӑшма май парать. Чи кирли вара тӗрӗс ҫулпа утасси, мӗн хыҫҫӑн мӗн тумаллине палӑртасси тата ӗҫе тӗплӗн пурнӑҫласси палӑртрӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Республикӑри предприятисемпе паллашсан влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем Раҫҫей Федерацийӗн экономика аталанӑвӗн ӗҫтешӗсемпе пуху йӗркелерӗҫ, сӗнӳсемпе канашсем те пулчӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкарти ятарлӑ экономика лапамӗнче таможня тӳлевӗсенчен ирӗклӗ вырӑнне йӗркелемелле пӗтӗмлетрӗҫ пуҫлӑхсем ларура. Татьяна Матросова, Татьяна Молокова, Юрий Марков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Чӑваш Енре патшалӑх пурлӑхӗн уҫӑ суту-илӗвӗпе кӑсӑкланакансен шучӗ ӳссех пырать. Кун ҫинчен правительство ҫуртӗнче йӗркеленӗ канашлура палӑртрӗҫ. Унта приватизаци ӗҫӗн пӗтӗмлетӗвне тата кӑҫал пурнӑҫламалли тӗллевсене тишкерчӗҫ. Пӗлтӗр приватизаци планне 4 позици кӗртнӗ пулнӑ. Ҫак шутра 3 ҫӗр лаптӑкӗ, куҫман 21, куҫакан 4 пурлӑх. Суту-илӳ тапхӑрӗ электронлӑ лапамра иртнӗ. Унта тавар илме 1205-ӗн хутшӑннӑ. Вӑтамран кашни приватизаци килӗшӗвӗшӗн 8-ӑн пулнине пӗлтерет. Малтанхипе танлаштарсан пурлӑха укҫан парса суту-илӗве хутшӑнакансен йышӗ ҫулталӑкра 59 процент ӳснӗ. 2024-мӗш ҫулхи приватизаци программи тата 2025 25-26-мӗш ҫулсене палӑртакан тӗллевсен тапхӑрӗ Чӑваш Ен хыснинчи куҫман пурлӑх объекчӗн 5 позицинчен тӑрать. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа куҫакан 32 объекта сутма тӑратнӑ, 10 автотранспорта сутнӑ. Хӑш-пӗр объектсен аукцион тумалли кунӗсем ҫитмен-ха. Кӑҫал Чӑваш Республикин хыснине приватизаци ӗҫӗнчен 1,5 миллион тенкӗ ытла кӗнӗ. Ҫулталӑк хушшинче вара ҫак укҫа калӑпӑшӗ 20 миллион тенкӗпе танлашмалла. Юлия Адюкова, Борис Андреев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Чӑваш Енрен черетлӗ гуманитари пулӑшӑвне ӑсатрӗҫ. Республика 27-мӗш хут ятарлӑ ҫар операцийӗнчи ентешсем валли тӗрев йӗркелерӗ. Тӑван тӑрӑх ӑшши ҫӗнтерӗве ҫывхартма пулӑшасса шанаҫҫӗ унта хутшӑнакансем. Вӑрнарти ырӑ кӑмӑллӑх пӗрлешӗвӗ салтаксене икӗ тимӗр утпа тивӗҫтерет. Тиевре 15 кубла метр йывӑҫ, 3 пин литр ытла ӗҫмелли шыв, 600 яхӑн кӑвак ҫулӑм баллонӗ ӑшӑтмалли 5 хатӗр, курӑнмалла мар тӑвакан 20 сетка, чей, кофе тата эмелпе тултарнӑ 4 курупка. Гуманитари пулӑшӑвне йӗркелеме Красноармейски районӗнчи вӑрман хатӗрлекенсен фончӗ, Чӑваш Енри хӗрарӑмсен пӗрлешӗвӗ, Канашри сунарҫӑсемпе пулӑҫӑсен пӗрлешӗвӗ хутшӑннӑ. Пӗрле фонд пин ҫурта, ӑшӑ виҫмелли тата ҫӑвӑнса тасалмалли хатӗрсем янӑ. Гуманитари пулӑшӑвне «Кит» транспорт пӗрлешӗвӗ хӑйӗн ҫине илнӗ. Желаю, чтобы все бойцы вернулись живыми и здоровыми. Победить вам, мужики, и выжить. Да. Олег Беспалов ячӗллӗ Шупашкарти 7-мӗш шкул тӗплӗ юсав хыҫҫӑн уҫӑлчӗ. Пӗлӳ ҫуртӗнче 2 ҫул ӗҫсем пынӑ. Ҫак тапхӑрта шкул тӑррине, инженери тытӑмне улӑштарнӑ, ҫӗнӗ чӳречесем лартнӑ, сӑнав хатӗрӗсене вырнаҫтарнӑ. Вӗренекенсемпе вӗрентекенсем улшӑнусене мӗнле хаклаҫҫӗ? Ҫакна пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Шупашкарти 7-мӗш шкулта хӑнара пулнӑ май ыйтса пӗлчӗ. Паянхи кунччен эпир 61-мӗш шкулта вӗреннӗ. Пире унта хапӑл туса кӗтнӗ, анчах та хамӑр шкулта пире лайӑхрах вӗренме. Хӑнара лайӑх пулсан килте тата та лайӑхрах. Ҫакна Олег Беспалов ячӗллӗ Шупашкарти 7-мӗш шкулта вӗренекенсем те туйма ӗлкӗрнӗ. Чылай вӑхӑт вӗсем ҫывӑхри пӗлӳ ҫуртӗнче ӑс пухнӑ. Тӑван шкула таврӑнсан малтан ӑна палласа та илеймен, мӗншӗн тесен вӑл шал енчен те, тул енчен те улшӑннӑ. Кабинетра ҫӗнӗ сӗтел-пукан ларать. Халь шкулта питӗ вӗренес килет. Пирӗн учительсем питӗ лайӑх, пире ӑс-тӑн параҫҫӗ кашни кун. Шкулта илемлӗ те хӑтлӑ ҫеҫ мар, чи кирли – хӑрушсӑр та. Вӗренӳ заведенийӗнче сӑнавпа тишкерӳ тытӑмне хальхи йӗркепе килӗшӳллӗн ҫӗнетсе вырнаҫтарнӑ. Классем, столовӑй, библиотека тавра ҫаврӑнтӑм. Ачасемпе калаҫрӑмӑр. Паян мӗн калас пулать? Ачасем пирӗн телейлӗ, вӗсене пурне те веҫ килӗшет. Анчах палӑртмалла ӗҫе ирттернӗ чухне йывӑрлӑхсем те пулчӗҫ. Анчах паян вӗсене татса панӑ. Ачасен кулли пирӗн валли чи пысӑк тав шутланать. Олег Беспалов ячӗллӗ Шупашкарти 7-мӗш шкул кӑҫал 85 ҫул тултарать. Тӗплӗ юсав ӗҫӗсене вӗҫлесе пӗлӳ ҫуртне хута яни уяв умӗн пысӑк парне. Вӑл вӗренекенсене ҫӗнӗ пӗлӳшӗн ҫунма, вӗрентекенсене вара тата та тӑрӑшса ӗҫлеме хавхалану парнелет. Умра вара тӗплӗ юсав ӗҫӗсен иккӗмӗш тапхӑрӗ. Вӑл шкул тавралӑхне хӑтлӑлатассипе ҫыхӑннӑ. Юлия Адюкова, Анна Сантовская, Сергей Емельянов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Мал ӗмӗтлӗ, пултаруллӑ, хастар. Шӑпах ҫакнашкал яш-кӗрӗм хӑйӗн ҫитӗнӗвӗсемпе ыттисенчен палӑрса тӑрать те. Чӑваш Енри 150 ытла ҫамрӑк Мускаври паллӑ курава ҫитрӗ. Унта «Ҫамрӑксен Раҫҫей» ятлӑ форум иртрӗ. Хӑйсем ҫамрӑк пулсан та ӗҫӗсем вӗсен анлӑ. Паянхи яш-кӗрӗм ялан малалла ӑнтӑлать, тӑрӑшулӑхӗпе палӑрса тӑрать. Форума пухӑннисем ҫӗршыври ҫамрӑксен ӗҫӗ-хӗлне пӗтӗмлетрӗҫ, ҫитӗнӗвӗсемпе паллаштарчӗҫ. Патшалӑхӑн тӗп тӗллевӗ – кашни ача валли туллин аталанма май туса парасси. Ку енӗпе аван ӗҫлени куҫ кӗрет. Ахальтен мар ҫулсерен ҫамрӑксен ушкӑнӗсем ӳссе пыраҫҫӗ, пултаруллисем пысӑк шайри ӑмӑртусенче ҫӗнтереҫҫӗ. Кунта питӗ интереслӗ, нумай пӑхмалли пур. Пирӗн делегацинче 100 ытла ҫын, пурте ҫамрӑксен организацийӗнчен, студенчӗсен организацийӗнчен. Кашни экспозицинчен питӗ усӑллӑ япаласем каласа параҫҫӗ, нумай усӑллӑ информаци эпир пӗлтӗмӗр паян. Чӑваш Ен экспозицийӗ умӗнче куракансене чӑвашла юрласа-ташласа кӗтсе илеҫҫӗ. Малалла вара чылай усӑллӑ та кӑсӑклӑ вылявсем, викторинӑсем. Республикӑпа тӗплӗнрех паллашма пулӑшаҫҫӗ вӗсем. Пирӗн стендран халӑх тухма пӗлмест, мӗншӗн тесессӗн пирӗн тӗрлӗ ташӑсем, ӑсталӑх класӗсем пурте питӗ хаваслӑ, питӗ хастар. Ҫакӑн пек форумсем тата нумайрах иртчӗр тесе ӗмӗтленетпӗр. Ҫамрӑксемшӗн тепӗр пӗлтерӗшлӗ самант Роспатриотцентр ертӳҫипе Елена Беликовӑпа Чӑваш Енри ҫамрӑксен политикин управленийӗн ертӳҫи Иван Филиппов нумай ҫул хутшӑнусене аталантарас текен документа алӑ пусса ҫирӗплетни. Чунран-чӗререн хӗпӗртетӗп хамӑн республикӑшӑн. Маншӑн вӑл чи илемли, чи сатурри, чи кӑмӑлли. Эп кунтан ниҫта та каймастӑп нихҫан та. Кунта чӑваш ҫамрӑкӗсем нумай килнӗ, вӗсемпе пӗрле килтӗм те вӗсем мана ҫавӑн пек савӑнтарчӗҫ. Вӑй хурса тӑрӑшнин ҫимӗҫӗ пурах. Чӑваш Енри маттур хӗрсемпе каччӑсем пӗтӗм тӗнчери ҫамрӑксен фестивальне те ҫитӗҫ, хӑйсен ӑсталӑхне туптӗҫ. Анастасия Сидорова, Дмитрий Ковалев, Сергей Емельянов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Пӗр-пӗрин патне кӗпер хываҫҫӗ. Ҫакна интернет уҫлӑхӗнче йӗркелеҫҫӗ. Хальхинче видео ҫыхӑну мелӗпе Ӗпхӳпе Шупашкара пӗрлештерчӗҫ. Вӗсем иккӗшӗ те ӗҫ паттӑрлӑхӗн хулисем. Икӗ хулана паттӑрлӑх ҫывӑхлатрӗ. Тӑван ҫӗршыва тӑшмансем пусмӑрланӑ вӑхӑтра Шупашкарпа Ӗпхӳ мӗнле йывӑрлӑхсем чӑтса ирттернӗ? Ҫак ыйтӑва мала кӑларса вулавӑшсенче вӑй хуракансем телекӗпер урлӑ ҫыхӑну тытрӗҫ. Ку телемост пирӗн 500 пирӗн хула 555 ҫул тултарни ячӗпе иртет. Ӗпхӳ хули кӗҫех 450 ҫул тултарать. Кунсӑр пуҫне пирӗн хуласем вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче хастар, ӗҫре хастар пулнӑ хуласен шутне кӗреҫҫӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пынӑ вӑхӑтра Шупашкарпа Ӗпхӳ хулисенче пурӑнакансем салтаксене мӗнлерех пулӑшу панине те аса илчӗҫ. Кунсӑр пуҫне регионсенче йӗркелекен ӗҫ-пуҫа та ҫутатрӗҫ. Сӑмахран, Чӑваш Ен тӗп хулинче историпе литература экспедицийӗ, илемлӗ вулакансен конкурсӗ, пирӗн ентешсем мозаика вӑййи ҫитӗнекен ӑрӑва кӑсӑклантарать. Пӗр-пӗринчен вӗреннине тата телекӗпертен илнӗ пӗлӳсене вулавӑш ӗҫченӗсем ӑҫта усӑ курӗҫ? Ку проектӑн, ку телемостсен тӗллевӗ ачасене Пуласӑрова хула историпе паллаштарасси, вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи йывӑр вӑхӑтсем ҫинчен каласа парасси, ҫынсем мӗнле хастарлӑх кӑтартни ҫинчен кӑтартса парасси. Кун евӗр телекӗперсем пӗр-пӗрин ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашса теприн лайӑх енӗсене усӑ курма пулӑшаҫҫӗ. Ҫавӑнпа малашне Шупашкарти хастарсем тата ытти хулапа интернет урлӑ ҫыхӑнма та палӑртрӗҫ. Татьяна Матросова, Надежда Морозова, Николай Марков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Хӑш чухне кашнинех самантлӑха та пулин Раҫҫей импери вӑхӑтӗнчи илемлӗ балсене лекес килет. Кинофильмсенче те вӗсене мӗнле хитре сӑнлаҫҫӗ тата. Телее, ку пурнӑҫланайман ӗмӗт мар. Шупашкарти ача-пӑча пултарулӑхӗн керменӗнче ҫулсеренех кадетсен Георгий балӗ иртет. Вӑрӑм кӗпе тӑхӑннӑ илӗртӳллӗ пикесем тата кадет тумӗллӗ яштака каччӑсем классика кӗввипе ҫаврӑннине чылай вӑхӑт сӑнама пулать. Ҫак самантра 18-мӗш, 19-мӗш ӗмӗрсене лекнӗнех туйӑнать. Мана Георгиевский бал питӗ килӗшет, мӗншӗн тесен эпӗ питӗ юрататӑп ташлама. Эпӗ партнерпа пиллӗкмӗш класра ташлатӑп, вӑл мана питӗ килӗшет. Кӑҫал кадетсен Георги балне Пӑрачкав, Красноармейски, Комсомольски, Вӑрнар, Елчӗк тӑрӑхӗсенчен тата Етӗрне, Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар хулисенчен кадет класӗсем хутшӑнчӗҫ. Пурӗ 280 вӗренекен. Паллах, ку бал уяв кӑна мар, ӑмӑрту та. Иртнӗ ҫул пире валли питӗ телейлӗ пулчӗ, мӗншӗн тесен эпир ҫак конкурсра ҫӗнтерсе килтӗмӗр. Паянхи конкурса эпир хаваслӑ кӑмӑлпа килтӗмӗр. Эпӗ питӗ пысӑк тав сӑмахӗ каласшӑн пирӗн вӗрентекенсене. Ман шутпа, эпир паян ҫак конкурсра ҫӗнтеретпӗр. Кадетсен Георгий балне совет ҫарӗсене Афганистанран кӑларнине 35 ҫул ҫитнине халалланӑ. Ӑна Вӗренӳ наци проектӗнчи «Патриотла воспитани» регионти пуҫарупа килӗшӳллӗн йӗркеленӗ. Вӑрҫӑ пӗтнӗ хыҫҫӑн та пирӗн совет ҫарӗсем, кайран Раҫҫей ҫарӗсем ҫавӑн пек 40 ытла ҫӗршывсенче хутшӑннӑ. Вӗсем хӑйсен тивӗҫне чыслӑ пурнӑҫланӑ. Вӗсем хушшинче, конечно, ҫавӑн пек паттӑрлӑх кӑтартса вилнисем те пур. Ҫамрӑксем ҫав вӑхӑтсене сыхласа тӑма пулӑшаҫҫӗ. Кадетсен Георгий балне 17-мӗш хут ирттереҫҫӗ. Иртнӗ ҫулта 700 ытла вӗренекен хутшӑннӑ. Кӑҫал та ку хисепрен кая мар пуласса шанаҫҫӗ ӑна йӗркелекенсем. Ялан янра эс, Пушкин сӑмахӗ. Ҫак ятпа Шупашкарта поэтӑн хайлавӗсене вулакансен конкурсӗн финалӗ иртрӗ. Ӑна вырӑс поэзийӗн хӗвелӗ ҫуралнӑранпа 225 ҫул ҫитнине тата Чӑваш Ен тӗп хули 555 ҫул тултарнине халалланӑ. Буря, волю небо вихры Кто-то зверя назовет, кто заплачет, как дитя. Арсений Гаврилов Шупашкарти 16-мӗш ача садне ҫӳрет. Шӑпӑрлан Пушкин пултарулӑхӗпе кӑсӑкланать. Ҫак туйӑма кӗҫӗн шӑллӗне те хывать. Пӗр тӑвансен тӑрӑшни сая каймарӗ. Арсений 7 ҫула ҫитмен ачасен йышӗнче 3-мӗш вырӑн йышӑнма пултарчӗ. А у князя жонка есть, что не можно глаз отвесть. Днем свет Божий затмевает, ночью землю освещает, месяц под косой блестит, а во лбу звезда горит. Ҫитӗнекен ӑру Александр Пушкина юратать. Ҫакна конкурс та ҫирӗплетет. Унта 150 ҫын хутшӑннӑ. Финала вара 33 тухнӑ. Поэтӑн юмахӗнчи евӗр 33 паттӑр. Вӗсем пурте поэтпа ҫунакансем. Вот Раич, мелкая букашка, куда их много набралось, опрятно за стеклом и в рамах они пронзенные насквозь рядком торчат на эпиграммах. Александр Пушкин Раҫҫей культурин ылтӑн ӗмӗрӗнчи поэт. Вырӑс литературин никӗслевҫи халӑхпа ҫывӑх пулнӑ. Тӗрӗслӗхшӗн хӗн курнӑскер туслӑха упрама пӗлнӗ. Тен, ҫакӑншӑнах ҫитӗнекен ӑру ӑна юратать, ун сӑввисене кӑмӑллать, поэтран тӗслӗх илет. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Алексей Зотиков сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.